Prosimy o wysłuchanie kolędy dla nieobecnych w wykonaniu Ameli. Szefie, znowu już święta, znowu miłość rodzi się przeklęta. Słusznie, Boruto, czas to przeklęty, bo nawet zbrodniarz robi się święty. W czas, gdy wigilia, śpiewy, opłatek łagodzą wszystkie myśli rogate. Będą przebaczać, składać życzenia, ble, aż nie zrygło od obrzydzenia. Nikogo wtedy nie da się skusić. Co gorsza, wielu z nich się nawet nawróci. Wnet do spowiedzi przyjmą komunię, a my wyjdziemy znowu na durniów. Trzeba coś zrobić, działać tu trzeba. Kontrofesywę zróbmy dla nieba. Lecz cóż my zrobimy, o Lucyferze? Wszak ta moc Boża, nie wiem ja szczerze. Wiesz, szefie, jak trzeba komuś przyłożyć, u mnie jak w banku, lipy nie robię. Lecz z dyplomacją, jakby kto pytał. Wiem, żeś ty dureń, gdzie jest Rokita? On zawsze znajdzie mi dobry pomysł. Sorry, nie przyjdzie, szefie, w domu jest. W domu? Czemu ja o tym nic nie wiem? Teraz, gdy w takiej jestem potrzebie. On zasłabł, panie, w szpital go wzięli. Mówią, że coś mu tam usunęli. Trudno, Boruto, więc radźmy sami. Jak se poradzić z tymi świętami? No ja tam nie wiem, Lucyferze. Lecz jeśli pytasz, to mówiąc szczerze, ja bym z tych świąt zrobił bajeczkę. Nie trzeba dużo, tylko troszeczkę. Mówić rodzicom, że to dla dzieci. Paczki za grupy choinka świeci. Dzieciom, że ważne tylko prezenty. I więc zapomną, że to czas święty. Brawo, Boruto. Słuchaj, co powiem. Genialna myśl to w swojej prostocie. Zmieszamy świętość z zwyczajnym błocie. Niechaj się śpieszą, niech denerwują. Niechaj w promocjach wszystko kupują. Niechaj pieniędzy góry wydają. Że to są święta, niech se wmawiają. Dzieciom będziemy szeptać, by chciały więcej niż wypotrzebowały. Jak nie dostaną nowej komóry, laptopa, babli lub innej wzdury, będzie złość, zawiść, pod niebo lament. A nam dopiero to świętowanie. Widzisz, Boruto, i plan nasz gotów. Genialna myśl to nie dla idiotów. Do dzieła, ruszaj piekła zastępy. Nie będzie więcej ten dzień już święty. Myśl ta, przyznaję, aż mnie urzekła. Ze świąt zrobimy zwycięstwo piekła. I w tym też będzie zasługa twoja, mordo ty moja. A w nagrodę, kiedy już zwyciężymy, to se pojedziesz na Filipiny. Nie, tam choroby, tam boli głowa. Wolałbym bliżej, od do Kijowa. Cały
piekle wszystko zamrzało, tysiące diabłów wylatywało, by nam na ziemi zaświadczyć. Święta, by co jest ważne, nikt nie pamiętać. Tymczasem w niebie przygotowania, radosny nastrój oczekiwania, wszyscy weseli i uśmiechnięci, nikt nie przypuszcza, co piekło święci. Latam, ja szukam, znaleźć nie mogę, a oni zamiast do szopy
Alfreda, ale się wtedy przestraszyłem. Boże mój, myślę, ja ich zgubiłem, a jak drań każe skrócić im szyję, myślę, trzeba wpaść tam i ich odbijać, ale na szczęście nie trzeba było. A ci pasterze, co Gabriel budził? Jezu, jak on wystraszył tych ludzi. Chyba z godziny żeśmy stracili. Zanim się w końcu uspokoili, wystarczy przyznać, kochani ludzie, żyli uczciwie, w biedzie i w trudzie. Sam Jezus potem przyjął ich w niebie. Ja też ich często kosztuję u siebie. A to pamiętasz, jak nam Gabriel... No właśnie, poczekaj chwilę. Gdzie on się podział właściwie, stary? Tyle go nie ma, wprost nie do wiary. Coś tam mi mówił, że sprawdzić leci, że aniołkowie pilnują dzieci. Potem miał sprawdzić wywiadu raport. On to ma siłę, ciągle by latał. Tu wszystko sprawdzi, tam dopilnuje. Ja i bez tego skrzydeł nie czuję. Ja się tak znaczenie czuję, to dwa Red Bulle zaaplikuję. Cóż on, archanioł, służba i władza. Lecz między nami trochę przesadza. Cóż może stać się tuż przed świętami? Pospominam to trochę z nami. O wielku mowa, leci Gabriel, ale nasuwa, będzie za chwilę. Ty, patrz, coś ci chyba zdarzyło z tego. Patrz, jak się spieszy, lećmy do niego. Gaba, poczekaj, co się zdarzyło? Nasuwa, żeby się gdzieś paliło. Chłopaki, zaraz wszystko wam powiem, lecz wieść przekażę najpierw przed Bogiem. Oj, będzie bieda, oj, będzie trwoga. Zaraz wam powiem, najpierw do Boga. Stary, co się tam stało strasznego? Ja raz widziałem taką twarz jego. To było, kiedy zdradził Lucyfer. Wówczas do Boga też minął jak wicher. Jestem, już wszystko mówię. Słuchajcie, wiecie, porządek mówię. Więc myślę, sprawdzę, czy gwiazda świeci, jak tam do świąt szykują się dzieci. Żeby mi czas się jeszcze nie dłużył, sprawdzę raporty aniołów stróżów. I wiecie, kurde, jak popatrzyłem, to się całe aż przeraziłem. Każdy z dzieciaków myśli o świętach jak o komórkach, kompach, prezentach. Lecz nikt o Bogu z nich nie pamięta, tak jakby Pan mi nic nie znaczył. Wszystkie dzieciaki? Nie, no nie wszystkie, lecz straszna większość. Czytam i myślę, serce mi pęknie. Przecież ty serca nie masz w ogóle. Ej, się nie cierpiaj, mówię co czułem. Nawet te dzieci nasze kochane, co się modliły wieczorem rano, często o Bogu także myślały i raptem teraz nagle przestały. Czytam raporty jeden za drugim i myślę, stało się coś lub ludzi. Nagle zaczęły tak samo grzeszyć. I to tak wszędzie, miasto czy wieś. Więc poleciałem do CBŚ, a stamtąd to już ten pędyk nam, to sił mam skrzydłach do CBA. Chłopaki z groza, tam 100 z raportów, o wszechobecnych działaniach czorków, co namawiają ludzi do siebie, żeby nie myśleć o Bogu w niebie. Pytam anioła więc dyżurnego, czemu nie mówił, że jest coś złego, a on mi na to, że nie chciał straszyć. Bo przecież prawie święta za pasem. Natychmiast więc go zdegradowałem i do sprzątania nieba wysłałem. Lecz co się stało, to już się stało. Chłopy, więc mało czasu zostało. Pan Bóg już całe niebo obudził. Czerwony alarm, ratujmy ludzi. Całe więc nasze anielskie plemię leci ratować ludzi na ziemię. Więc czego my tu jeszcze gadamy? Już, szkoda czasu, no zasuwamy. Kurczę, jak kiedyś, razem na złego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Thank you.
czas daleki, od tamtych czasów, gdy w Betlejemie Bóg między ludzi stąpił na ziemię. Przecież my wiemy, to wszystko było, prawdziwie nam się to tam zdarzyło. Bóg jako dziecko wszak się narodził, dał nam zbawienie, niebo otworzył. Wielka więc radość ogarnia serce i wdzięczność, bo któż nas więcej może, co z siebie Bogu darować. Jakże za wszystko to podziękować. Niech to nasze tu przedstawienie będzie mu od nas zadziękczynienie. Niechże mu będzie miła gra nasza, po takim wstępie serca zapraszam. Noc już czarna, noc ponura, straszny nawet ciemna bura. Noc ta trwa już lat tysiące, chociaż świeci księżyc słońce. Noc ta grzechem jest przetkana pierworodnym. Z woli Pana człowiek grzechem pokutuje. Śmierć nie włada, czart panuje. Lecz nadzieja jest też dana. Przyjdzie Mesjasz z woli Pana. Mocą Bożą ludzkość zbawi. Ale kiedyż On się zjawi, kiedy przyjdzie w blasku chwały, mocarz wielki, ów wspaniały, by świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości. Ile cierpień jeszcze trzeba, by otwarto bramy nieba, kiedyż przyjdzie Pan, Zbawiciel, złamie śmierć i da nam życie. To ta noc to wszystko zmieni, zejdzie wreszcie władca ziemi. Da nam pokój, zło naprawi, już go chór aniołów sławi. Na początku była ciemność. Była ciemność. I przestaje światło, rzekł. Stała się światłość. Oddzielił Bóg światło od ciemności. Stworzył Bóg człowieka i umieścił go w rajskim ogrodzie. Przykazał człowiekowi posłuszeństwo wobec Boga, ale człowiek wybrał grzech. I spadły na ziemię ból, choroby i cierpienia. Ale Bóg nie opuścił człowieka. Obiecał mu przecież zbawienie. Thank you.
i gruża bez lekkie zasnęli, a nałek jest. Zbudzić ich? Nie budź, jeszcze nie trzeba. Jeszcze nie daje nam znaku z nieba. Zobacz, palili ogień na łące. Jabłuszka piekli. Jeszcze gorące. Nie rusz, orety. Ty to masz kamień. Musiałeś sobie usmolić palec? Wytrzyj ty zaraz. Tylko nie w skrzydła. A co mam zrobić, jak nie mam mydła? Dobrze. Masz tu chusteczkę. Zbudzić ich? Czekaj jeszcze chwileczkę. Jeszcze nam z nieba znaku nie dali. Jeszcze się wielka światłość nie pali. Czekaj na gwiazdę i patrz się w górę. I nie podskubuj anielskich piórek. Tylko ci w głowie figle i psoty. Anioł, a ciągle z nim są kłopoty. Raduj się o ludzkie plemię. Wszedł Jezus już na ziemię. Dziecka zjawi się o sobie znajdzie on, Bóg człowiek. Hej, pasterze! Hej, wstawajcie! Do Betlejem pospieszajcie! Idźcie pokłon Panu złożyć! Zszedł na ziemi już Syn Boży! Chyba chorzy oni może? Lub nie żywi? Nie, mój Boże! Chrapią! To Bóg dla nich leży w żłobie, a to oni chrapią sobie! Lecz ja zaraz ich rozbudzę! Ale dobrze wam poradzą. To ci taki zjawy przecie, Boże drogi, czego chcecie? O duchowe ze skrzydłami, co wy zrobić chcecie z nami? My nic złego nie czynimy, stać strzeżemy, troszkę śpimy, czemu zabrnąć chcecie? Boże drogi, co on plecie? Nie jesteśmy my wrogami, ale z nieba aniołami. Nie lękajcie się. Jestem posłem z nieba i przynoszę nowinę, którą mimo wszystko wierzyć trzeba. Wysłał do was niebo z nieba, bo nowinę będzie trzeba wam radosną. Betlejemie, Mesjasz Pan przyszedł na ziemię. Mesjasz przyszedł do ludzkości? Chwała Bogu w wysokości. Wieki cośmy czekali, wciąż tęsknili, wyglądali. O, radosna to nowina. Mów, gdzie znajdzie Boga Syna? W jakim zamku czy pałacu Bóg na ziemię wstąpił raczej? O nie, mili pastuszkowie, Bóg w ubogim leży żłobie, bo do wszystkich przyszedł ludzi, nie do królu, lecz by służyć. W stajeneczce w Betlejemie Bóg w żłobeczku cicho drzemie. Świętej Pani zrodzą dziecię, pójdźcie, widać go tam przecie. Już więcej nie zwlekajmy, do Betlejem pospieszajmy. Czekaj, bracie, na stada. Niechaj mi Pan Bóg włada. Racja, ale jakieś dary weźmie Panu na ofiarę. Kto co ma to najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce Bogu złoży. To najlepszy dar Boży. Lecz już idźcie, szybko, prędko, bo królowie pierwsi klękną i oddadzą pokłon Panu. O niedoczekanie Panom, to my pierwsi być musimy. Noże, Maciek, szybko, kupa, bo inaczej nam tu zguba, bo historia na nas pamięta, że jest Pana prezenta. Zamiast swego Boga witać. Pójdźmy wszyscy, krótka droga. Do stajenki jest przed nami. My ją wskażę wam skrzydłami.
Królu i panie, mów, co nowego? Z dalekiego wschodu przybyli do ciebie trzej monarchowie. Za to koronę mają na głowie. Cudzy z nimi niosą wielkie skarby, a na ulicach tłumy ludu mnogie. Pytanie z nimi, co przyjazd ich znaczy? Wasza królewska mąż, rozkazać inaczej, co czynić? Straże w pałacu pod bronią? Tak, panie. Bramy miasta strzeżone? Tak, panie, to wszystkie święte twoje rozkazanie. Dobrze, więc to trzech króli przybyło. Trzech, panie, ludzie twoi skrycie badali służbę, znam ich przybycie w Rastyja, lecz oni w jedno niebo spoglądają, jakby jakiego znaku tam szukali. O żydowskiego króla nie pytają, gdzie się narodził, o więcej nie dbają. Dobrze, niech moja świta u bram miasta godnie ich przywita. Niech ich prowadzi przez wszystkie pokoje, by podziwiali skarby i blaski moje. Potem do tronowej niech tu przyjdą stali, by mi należny hołd i pokłon dali. Króla szukają, chyba są szaleni. Ja tylko jeden król żydowskiej ziemi. Jakież zrodziło się dziecię, którego mędrcy skwapliwie szukają? Władco nasz, panie, wielki mesjasz król nam obiecany. To stoi w księgach, lecz ci przysięgamy, oprócz Cezara, który rządzi w Rzymie i ciebie, pana, tu w Jerozolimie. Innego króla nie chcemy. Po co nam króla szukać maleńkiego, kiedy my ciebie mamy tak wielkiego? Królowie, panie. Prosi, niechaj wejdą. Królu i panie, potężny królowie, pierwszy raz dzisiaj stanowczy w tym grodzie. Cześć, oddajmy ci i pozdrowienia. Wasze nawiedzenie miłe mi wielce. I powiedzcie proszę, jakież to bogi was sprowadzają w domu mego progi? My, od dalekiego przybyli wschodu, by znaleźć króla żydowskiego rodu, który w tych czasach miał się narodzić, ludzkość z jarzma grzechu odpowodzić. Spytasz, skąd o nim wiadomości mamy? Ni proroc, ni ksiąg świętych nie znamy. Jedna nam jego gwiazda zaświeciła, na niebios w sklepie, ta nas pobudziła. Do drogi ona nas przyprowadziła, aż dotąd. A że nam zniknęła na niebie i my nie wiemy, co począć. Do ciebie z usilną prośbą o to się zwracamy. Wskaż nam, gdzie szukać, Mesjasza mamy. Dziwna i twarda jest ta wasza mowa. Ja nie zrozumieć nie mogę ni słowa. Więc żydowskiego zrodził się ludu, król, co go niebo obwieściło cudem, by panowanie objął nad tym ludem. Więc żydowskiego, a nie z mego rodu już się pojawił. Szukajcie w księgach, bym mógł wynależoną przez was wiadomością dogodzić czcigodnym królom tym, mym gościom. Oto panna pocznie i porodzi syna i nazwą imię jego Emanuel. I ty, Betlejem, ziemia ludzka, z żadnej miary nie jesteś najpodlejszym między księżycami ludzkimi, albowiem z ciebie wyjdzie wódz, który wyrządzi ludu izraelskim. Dzięki, Herodzie. Z tej łaski już wiemy, gdzie znaleźć dziecię. Szczerze dziękujemy. Ty pozostajesz? Ha, przed nami droga, więc zostawiamy cię w opiece Boga. Żegnam was, spieszcie, a gdy go znajdziecie, idąc z powrotem, witajcie, powiedzcie, gdzie się znaleźli Mesjasza tego, bym i ja również pospieszył do niego. Poszli trzej kupcy do Betlejemu. Powiedz też nam, trzej króli.
ocieram, sprzątam kurze. U Heroda w dworze służę. Jestem tak jakby, o dobre słowo, kwalifikowaną pomocą domową. Oho, idzie Herod. Wiem ja już, co zrobię. Szybko w kąciku schowam się sobie. Wiedzieć dobrze, co Herod radzi. Jest co powiadać potem na przeladzie. Ciężki żywot jest Heroda. Wszędzie zdrajcy, służba droga. Każdy pragnie abdykacji. Wciąż do tej tam demokracji. Nie pozwolę. Jestem królem. Władcą świata i w ogóle. Kto na drodze będzie stanie, straszną karę wnet dostanie. Brawo, brawo, mój Herodzie. Silne rządy są dziś w modzie. Ktoś ty, jakżeś się tu dostał? Pilnowania dał rozkaz. Więc ostrzelać rozkaz każe. Bo jak widzisz, ja tu uważę. Tyle, że to nic nie zmieni. Bom ja panem świata cieni. I jak zechcę, tak tu stanę. Zwą mnie diabłem, wel szatanem. Boże, diabeł! Po co wzywasz ty imię niebieskiego? Ja jest twoim przyjacielem, dogadamy się, kolego. O czym będziemy rozmawiali? Idź precz, niech cię piekło spali. Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. Nie władzę biorą młodzi. Czekaj, czekaj, o co chodzi? Nic takiego, tylko tyle, że siś królem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem pomóc, nie chcesz gadać? Trudno, cześć frajerze. Nie, czekaj! Mówiąc szczerze, to był żart, mój panie czarcie. Cóż to, nie znasz się na żarcie? Siadaj proszę. O co chodzi? Jaka władza? Jacy młodzi? Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król nowy. W Betlejemie się narodził. O co ci znów kurde chodzi? W mym królestwie nowa władza? Panie szatan, pan przesada. W Betlejemie diabełeczku ma piętów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny. Nie ma groźnej tam dzieciny. Przestań ty mnie denerwować. Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę, myśl o chwili. Gdy trzej królowie tu przybyli, czy pamiętasz, co mówili, czego chcieli, gdzie dążyli? Owszem, byli powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli. Uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdy szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni. To szaleńcy jakiś śmieszni. Toż to debil, durna mało, trzech ich naraz zwariowało. Przyszli oni w twoje ziemię, króla znaleźć w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, kupcze, o tym. Więc naprawdę, jest król nowy. Zamach stanu już gotowy. Nie ma więc co dłużej czekać. Brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi. Szybko złoto do jej nogi. Stój, poczekaj. Więc mam dziecko małe zabić. Krwią niewinną ręce skrwawić. Zdrygam się, gdy on tak gada. Oszatańska jest to rada. Lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Niechże zginie król ten nowy. Już za zbrodnię jak gotowy. Stój, poczekaj, Mildranie. Co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy. Im się rozkaz ten należy. Dobrze mówisz, lecz już jeden pomysł nowy mam gotowy. Gdzie on jest, ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące. I tak piekło gorejące. Każe zabić wszystkie dzieci. Wszak jego głowa zleci. Dobrze mówisz, no mój królu. Sprawisz ludziom trochę bólu. Tak, pomysły was, tyranów, gorsze są niż nas, szatanów. A więc zrób tak, spraw się dzielnie, a zarobisz na potęgę. Do mnie, mój hetmanie! Jaki rozkaz, jaśnie panie? Wiesz, żołnierzy niech się stanie, do Betlejem, hetmanie. I tam wszystkie bez różnicy, zabij dzieci w okolicy. Co mam zrobić, jaśnie panie? Żart jakiś czy? Hetmanie, rozkaz chyba jasno dany. Ma być zaraz wykonany. Tak jest, panie. Więc korona ocalona. Pójdź, zbrodniarzu, w me ramiona. Idzie teraz odpoczywaj. Bardzoś się utrudził chyba. I ja także lecę sobie. Zrobię kocioł dobry tobie. O mój Boże, co on słyszała, aż się jeszcze trzęsę cała. A ten Herod, czort wcielony, wiem już czemu nie ma żony. Ale nie ma co się chować, trzeba szybko biec ratować. Ostrzec Marię Józefa, niech z dzieciątkiem stąd ucieka. Zanim kocioł zmontowałem, cały się aż zasapałem.
Ale by Heroda dręczyć, warto trochę się pomęczyć. No, Herodzie, dość już spania. Przyszła pora umierania. Jakie winy, taka kara. Już się twa przebrała miara. Ręty, co ty? Hej, szatanie! Co wyprawiasz? Co się stanie? Cóż, Herodzie, jak się rzekło. Wina zbrodnia, kara piekło. W smole będziesz już królować. Powiek wieków się gotować. Hej, ja żyję, to za wcześnie! To zimno, ja się chcę. A jest się tutaj strażnicy. Kto jesteś? Żądasz czego? Jak jesteś miał wejść do pałacu mego? Bez pozwolenia? Precz stąd! Nie słucha? Jest to człowiek czy postać ducha? Na skrość od jego duszę wierci. Ktoś ty? Mów! Jako anioł śmierci, zbrodni z tych miarka już jest przebrana. Na stąd straszliwy pójdziesz przed Panem. Na stąd straszliwy? Mam umrzeć? Łaski! Miecz mój powstrzymać chciej. Ja ci oddam ci wszystkich skarbów mych daski. Oddam koronę, tron, na kleczkach w prochu błagam cię. Oddal ode mnie zgon. Daruj mi życie, choć rok, dzień, godzinę. Ratunku, ja ginę, piekło, szatany! Ha, ha! Drzesz się jak opętany! Na zawołanie jestem tu! Jak ty śmielisz cały twu! Gdzież twa chwała, gdzież twa moc? Potańczuję ze mną chod! Już na ciebie czeka piekło. Oj, przyjmiemy cię tam ciepło. No, Heroda brać dziateczki i do piekła na ćwiarteczki. Lecz zasnąć wciąż nie chce, tak jakby wciąż czekał. Maryja
swemu dziecku szepcze. Czemu, mój skarbie, zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu teraz poglądasz? Kogo ci potrzeba? Zasnij, żeń, zasnij, moje słonko z nieba. Nagle w środku nocy słychać głosy z dali. Co się tam dziać może? Może coś się pali? Wyszedł ze stajenki Józef Daś spogląda. Jakieś ludzi widzi, ktoś tutaj nadciąga. Idzie ku nam, Mario, jakaś karawana. Możni ludzie znać to, rzecz to niesłychana. Ale myślę, Mario, że to są królowie. Bo po co korony mieliby na głowie? Jadą w naszą stronę. Boże, toż na przedzie, na pięknym wielbłądzie, czarny jakiś jedzie. Zaraz tutaj będą, lecz oczom nie wierzę. Oto z drugiej strony biegną też pasterze. Ależ oni pędzą, czy ich tam kto goni? Wiesz co, Mario, chyba król chcą przegonić. Lecz cóż to, królowie też znać przyspieszają. Nic ja nie rozumiem. Wyścig jakiś mają? Pasterze z królami? No, sens, o co chodzi? A może dla zdrowia biegną sobie młodzi? Ale o tej porze już gwiazdy pędzą. Skąd to możesz wiedzieć? Anioł mi to mówił, chciałam ci powiedzieć, ale zapomniałam. Biegną złożyć dary i hołd jemu oddać i serca ofiary. I pewnie chcą zdążyć jedni przed drugimi. Kiedy tu przybędą, zatrzesz się nad nimi. Dobrze, droga Mario, przyniosę im wody. Pewnie się im przyda tutaj dla ochłody. Thank you.
żeście tu wygrali, temu zawdzięczacie, że koron tak ciężkich na głowie nie macie. No i to zabrania nam też etykieta, by król przez pole miał ganiać jak rakieta. Byliśmy tu pierwsi. Dlatego, żeby was puścili. Jakby to nie gadać, to byśmy wygrali. Szkoda z nimi gadać, zostali w nimi. Rzeszy. I wy też, pasterze, radźcie nam wybaczyć. Chcieliśmy być pierwsi. Jezus przez nas płacze. Dobrze, że zgodziliście te głupie zawody. Twaru nam nie trzeba. Może komuś wody? Patrzcie, oto do was znowu się uśmiecha. Dobrze, że jesteście. Oto na was czeka. W moim kraju, daleko na wschodzie, usłyszałem o tobie. Gwiazda do ciebie prowadziła królu położonym w grobie. Złoto w darze ci przyniosę. Panie nasz król, przyjmij nasze dary. Razem chcemy złożyć serca z ofiary. Z mojego kraju do ciebie daleka była droga. Przywiozłem ci kadzidło wolne. Tobie widzę Boga. To mirra, kadzidło, złota trochę. A on nas to we rękę przyjmie na obraja. A ode mnie wolna mira dla ciebie zebrana. Kochamy cię, dzieci, i chwalimy szczerze. Dobry Jezu, kiedyś będziesz najlepszym pasterzem. Będziesz swoje pas owieczki, bo z góry ratował wszystkim ludziom świata, będziesz pasterzował. Wielki Boże, dobry Jezu, co leżysz na szanie? Nie masz domu, nie masz łóżka, przydała ci się choć poduszka. Tak się cieszę, dziecioteczko, że zostaniesz z nami, że przyniosłem ci w prezencie koszyk z jabłuszkami. A ja chlebek ci przyniosę świeżo upieczony, żebyś Jezu nie był głodny dzisiaj narodzony. Ja najciutką wołękę, pięknie wnutkaną, Maryja uszyje maleństwu koszulkę haftowaną. Yeah.
w mieście jeszcze młody, bo jesteście uprzedzeni bardzo tą podróżą. Dzięki wam i za to, że chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko i on wam dziękuję. Ale teraz bardzo sojusz potrzebuję. Czuję, że wnet zaśnie, więc kłaść go już będę. Zaśpiewajcie do snu mu jeszcze kolędę. Witaj Jezu, Marusieńcu.
Zbawicielu, dobry nasz. Przyszły dzieci, ty stareńki, ty nas przecież dobrze znasz. My, Jezuju, dzieci Twoje podarków nie mamy. Serce swoje przynosimy, przy żłobku składamy. Weź je, Jezu mały, i spraw, aby nasze serca zawsze Cię kochały. Długie nasianie dzieciątko Boże, czy mu zdrabiał, nóż mi pod rękę w tym głodzie. Pozwól mały królu, ruszę Cię rozle ten, żubeczku Ci pod duchem miękko pośpię. Będę Cię kołysać, zaśpiewam po wodze, z nieba sęgnę gwiazdkę, z duchu położę. A żeby Cię grzała swoim blaskiem złotym, rozjaśniała ziemię niebieskim urokiem. Błogosław Jezuniu, dziś starutną ziemię chcę ogłosić, że kochamy Ciebie. Cię, dostojny gościu, z wielką przyjemnością. Przybycie Twoje jest dla nas wielką radością. Prowadź, Jezu, nas bezpiecznie, w każdej broń potrzebie, byśmy kiedyś się znaleźli razem z Tobą w niebie. Witaj, Jezu, drogi, stajęce ubogiej. Przy Maryi Panience chciałabym jak ona tulić Cię w ramionach i brać Cię na ręce, lecz tego nie mogę, więc Jezu, drogi, oddaję serduszko, weź je, zostań z nami, bo Ciebie kochamy. Od bardzo wielu wieków, pod zachęcliwej kolędy, Bóg się rodził w człowieku. Oh, yeah.
co by się wam radziło? Pszenica i gron, żeby wam krety ogródka nie zryły, żeby się wam po nocy strachy nie śniły. Co by wam centralnym dudniło, a z drewów niż za dużo opału nie ubyło? Żebyście rowery zamienili na helikoptery, żeby was do księgi Guinnessa wpisali i żebyście nie tylko w dowodzie figurowali. Co by w rodzinie było cicho i spokojnie, aby nikt nie musiał być na wojnie, aby nie brakło w studni nigdy wody, a i w każdym domu zgody, żebyście mleko z miodem pili, a także czasem się pomodlili. Co byście zjeździli wszystkie strony świata, a zawsze pamiętali, gdzie rodzinna chata? Co byście mieli dużo pieniędzy i nigdy nie zaznali nędzy, żeby młode pary szczęśliwie ślub brały i żeby dzieciska nie płakały? Co by dzieci były piękne jako białe tuseczki, a jako aniołeczki spokojne były żoneczki, abyście byli zdrowi, weseli, jako w niebie najświętsi anieli. Życzymy wszystkim tego serca gorącego. Thank you.
Dziękuję.